Tsüngrem nem tenüngsang agütsür, asenok tanep ya kanga dang temoatsü anepdang, temeshi anogo ka dang masü saka arogoi ayongzükba, anogo lir, menet lir, takok ngua tembangogo, arogo atema dang temoatsü masü saka Tsüngremi kü mulungjang nung jembibaji, asenok personal kibong aser taküm atema temoatsü mapang ta, asenoki ibaji agizükdi aser asenok ajaki tanaba mapang tatsüka Tsüngrem külemba nung mapang indoktsü. Tanep anogo EDM dang masü saka, healing ministry nung ya koi ka arua lir nenok. Tantsütem purtem karbo alitsü, nai menokdakter amala na menen nung mener, nai sarasadema atentsü saka takok karibo healing nung atenertema nenok pei menden nung nokdakteter nokdaktsü, frani atunertema atutsü ta sü asenok longsua ken atentsü. Tanep Tsüngremi kü mulungjang nung o ka jembia liasü aser ibaji, Paul aser Sila tena tepok dak ayu, tetsüng teben ajak alen saka tepangjibo alena mayu nungji, iba tenüngsang ken atenba jagi parnok tepok dak nungi chiok. Iba amaji tanep asenok tekülemertem, na talenba balala agi alena alitsü akok, akmesenba, mesüra bangla shisabuluba, shimang tashidak, mesüra bangla tebilemtsü balala, mangyimba balala agi alener alitsü akok saka, ne bang nungi tenüngsang ken adokdang item talenba ajakji Yisui salatsütsü ta asüba, iba tangatetba ka kü mulungjang ya aru nungji, tanep tekülemertem asenok ajak, ne nem agütsüba tashi, ne nem agütsüba ola aser sempet ajanga, asenoki Tsüngrem dang külemba mapang agitsü, Tsüngrem dang ni ne nung asangtsü Tsüngrem taochi agütsü nung kanga dang pelara ni ta asenok ajaki tenüngsang agüja, sarasadem tatsüka agir asenok kendenba mapang tenzüktsü. Hallelujah, Yisu, ne dang kanga dang pelar, ne tenüng asanger, na tushitsü tetemsü, ne nung asangtsü kanga dang tetemsü, na tesüngmangtsü taküm aliba, ain ta shia kaba Tsüngrem asünungji Oba, onoki ne tenüng asanger, onoki na tushir, onoki na ajungketer Kibuba, onok akaba ajak agi Kibuba, onoki na tushitsü kanga dang tetemsü, anungji Kibuba tanaba, temeshiba Tsüngrem ajungketa onoki ken atenba ajanga, Oba onok akaba sempet balala ajanga ne nung asangdang, onok taküm shia tanela taneptsü, alishi taneptsü aser Oba talenba nungi salatsüba anogo asütsü, Kibubai moajang ta ne tanela ain tashi jazüka sarasademer, Kibur nai mulungba masang. Amen. O Tsüngrem onok semdangang alemli ama. O Tsüngrem onok semdangang alemli ama. Ali ajak ayimsünga asen den shijang. Ali ajak ayimsünga asen den shijang. Kibur asen den shitulu, asen den shitulu. Kibur asen den shitulu, asen den shitulu. Onok dangi yokang. Onok dangi yokang. Kibur asen den shi mapaji kü dak tenzükdakjang. Mojing telok ari tokjang. Mojing telok Onok rongnungi. Tanü ozü dak ne ain tashi apokjang. Tanü ozü dak ne ain tashi apokjang. Kibur asen den shitulu, asen den shitulu. Kibur asen den shitulu, asen den shitulu. Onok dangi yokang. Kibur asen den shi mapaji kü dak tenzükdakjang. Ozü sabuba süngyanglu ajak samajang. Ne dang süngjir salitettsü mulung sentsükwa. Kibur asen den shitulu, asen den shitulu. Onok dangi yokang. Kibur asen den shi mapaji kü dak tenzükdakjang. Ozü sabuba süngyanglu ajak samajang. Ne dang süngjir salitettsü mulung sentsükwa. Kibur asen den shitulu, asen den shitulu. Onok dangi yokang. Kibur asen den shi mapaji kü dak tenzükdakjang. Alima tayongzükba tulu koktettsüsa. Ano tamenji rutentsü onok ya lia. Kibur asen den shitulu, asen den shitulu. Yisu abener, Yisui aja. Ano na temenen nung alitsü nung. Ano na temenen nung alitsü nung. Pai ajadang nai tang maruner asü. Pai ajadang nai tang maruner asü. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipang mapang mali. Tang temulung meyipang mapang mali. Nai ayimtena ka pai mangashitsü. Nai ayimtena ka pai mangashitsü. Tanü Yisui ne taküm akiner. Tanü Yisui ne taküm akiner. Asen arishi anogo matar. Asen arishi anogo matar. Nai hon yimti nungji meliner asü. Nai hon yimti nungji meliner asü. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipang mapang mali. Tang temulung meyipang mapang mali. Nai ayimtena ka pai mangashitsü. Nai ayimtena ka pai mangashitsü. Kishi lapoker Yisui na aja. Kishi lapoker Yisui na aja. Shirnoki maruner maneni aja. Shirnoki maruner maneni aja. Temeim olaki Yisui na aja. Temeim olaki Yisui na aja. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner aja. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipang mapang mali. Tang temulung meyipang mapang mali. Nai ayimtena ka pai mangashitsü. Nai ayimtena ka pai mangashitsü. Kotak tebur ajung tesüngmangtsüka. Kotak tebur ajung tesüngmangtsüka. Kotak tenyar Seraphim olaki. Kotak tenyar Seraphim olaki. Pa tenüng temeshi ta ayimtener. Hallelujah. Temeshi ta ayimtener. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipang mapang mali. Tang temulung meyipang mapang mali. Nai ayimtena ka pai mangashitsü. Nai ayimtena ka pai mangashitsü. Arung atianu mulung meyipang. Arung atianu mulung meyipang. Yisu arutsü mapang tongogo. Yisu arutsü mapang tongogo. Temeshitetba pur anir atutsü. Temeshitetba pur anir atutsü. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipang mapang mali. Tang temulung meyipang mapang mali. Nai ayimtena ka pai mangashitsü. Nai ayimtena ka pai mangashitsü. Ni metet kena Kibuba kotak nungi alutsü. Metet kena Kibuba kotak nungi alutsü. Pa den anogo tasen ka adoktsü. Pa den anogo tasen ka adoktsü. Idangji ni kü tembartem mepet nung ajurutsü. Idangji ni kü tembartem mepet nung ajurutsü. Mepet nung ajurutsü. Pa den anogo tasen temeshi asü. Kodang onoki ken atentsütsü, tanela temeshi alu. Tanela ajungket. Tanela ya ajungket. Pa sanga, pa sanga. Tanela ajungket. Tanela temeshi moshi. Tanela tesangwa yalu. Hallelujah. Kodang onoki sayutsüngi tenzük, tanela temeshi alu. Tanela ajungket. Tanela ya ajungket. Pa sanga, pa sanga. Tanela ajungket. Tanela temeshi semdang. Tanela temeshi jembi. Kodang onoki sarasadem tenzük, tanela temeshi alu. Tanela ajungket. Tanela ajungket. Pa sanga, pa sanga. Ni ola ka angashi. Tatem mapang arudang, iba anogo koda pelatsü. Tenzükba purnem atema koda sentsüwangshitsü. Koda sentsüwang, metenzükba pur koda jashitsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Idakji sentsüprang alitsü. Iba lenmang teyongji hona kimenoka lir. Aji angudang koda pelatsü. Praise the Lord. Pa latet nung arudang temeshi purtem ajak. Mepet nung kotaki anir aotsü. Metenzükba pur ajak tuko nung tsüngatettsü. Iba anogo koda jashitsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Idakji sentsüprang alitsü. Iba lenmang teyongji hona kimenoka lir. Aji angudang koda pelatsü. Tenzükba pur ajak yangji teti alitsü. Yangji teti alitsü. Tatem akaba nung sangkana tentsü. Iba sangwa liyongji timtem kecha malitsü. Yisu den teti yangji alitsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Idakji sentsüprang alitsü. Iba lenmang teyongji hona kimenoka lir. Aji angudang koda pelatsü. Hallelujah. Tsüngremi shilem agirem ajak moajang. Tebur tajung anepdang salem amangbabur ajak dangi bener arur, asenoki tekülem sentong agiyonga maodang, inyaka arubatem aser hopta tsüngda nung inyaktsü osang kar asenok den yamai metet pelar. Asenoki mapang talangka nungi yongya süda ataba, shilem agiyonga aruba, 10th September 2025 nungi tenzüka, tanep tashi anogo 40, minute 40 züngia sarasadem pungubaji ata nungi terokbaji minute 10 tashi agiyonga arogo. Nütsüng nüburtem, kanga dang lungsua sarasademtsü jangraba nüburtem achiteta, kanga dang temoatsü ngua tanep tashi agiogo, tanü iba devotional sentep ya, iba sarasadem sentong tembanga agiba sentong ka lir, anungji asenoki iba nunga temoatsü angutsü asoshi sarasadema mendi ta mezüngbuba nung ayongzüker. Calendar nung aliba ama 13 nungi 24th October tashi ya choir kenden sentong tanabuba agidagi, anungji asen choir tem asoshi ano maneni sarasademtsüdi. Dimapur Area Ao Baptist Pastors Fellowship Pulpit Exchange sentong nung shilem agitsü asoshi Naga United Ao Baptist Arogo nungi sanaker aser Deacon Mr. Imli Yongkum Fellowship nung tendagi, iba sentong asoshia asenoki sarasadem nung bilemteti. Tanü asen arogo nung anabaji ata nungi tenzüka, Dimapur area ajak nungi adenshia Mother School graduates tem indang sentong ka lir. Anungji asen arogo aser asen fellowship nungia Mother School graduates koi ka lir, nenok ajak uniform nung aruagi iba sentong nung adentsü asoshi lenirtem ajanga metetdakjang ta asüba ibaji metetdaktsür. Anabaji ata nung iba tesem nung agitsü. Tang arua aliba Hokolbar, Honibar, Deobar, 24th to 26th Youth Fest agitsü sentong renema lir. Aser ibai 24, 25 ya Lungmen Fellowship nung yagi agitsü, aser 26 ji Indi sentep den külemi iba Youth Fest ji agia yangi tembangtsü. Anungji lanurtem ajungshia iba nung shilem agitsü asoshi yokdaktsüner, aser tsüraburtemi maneni ano iba asoshi sarasademtsüdi. 26th October arua aliba Deobar nü Sunday School tatidang tatembangbuba agitsü. Anungji tsüraburtemi anebalua tanurtem renemer yoktsü asoshi mepishir. Ano 26th October nüjisa Christian Education Ministry nung valedictory sentong agitsü. Iba ya joko graduating students atema alitsü. Anungji iba asoshia asenok ajaki sarasadema atatsü asoshi mepishir. Yangi asenok den kanga dang tongtibang ka ano Local Youth Work Initiative ta aser asen arogo nung züngsem lanur tajung kari iba ya abusor aser iba ya mapa kecha meyaki alirtem ta masü saka ajaki mapa ka mesüra kabo sa inyaktettsü unskilled labor aser skilled and semi-skilled services ibaji half day, full day inyaktsü asoshi parnoki sentong tajung ka lir. Aser iba nung ni odang tongmelang agi kar shinübaji loading unloading nung mesüra furniture indang shifting nung tzü tengki shidokba, atzü inyaktsüba, mesüra bang light bill benerwa parnoki agütsütsü na, mapang magütsütertem asoshi, mesüra bang pick and drop asütsü akok, delivery asütsü akok, ki merüktsütsü akok, mesüra tsürabur joko kidang yarita alirtem anepaluba asütsü akok, mesüra tanur tila sozüker teprang mali parnoki arur reprangtsütsü, ta iba amala aji unskilled mapatem half day mesüra whole day parnoki inyaktsütsü akok. Ano skilled and semi-skilled services ji parnoki electrical mapa, steel fabrication ama, mesüra bang tzü pipe nunger meshidak aliba yanglutsütsü, aser event management, AC servicing ama, ki nung ateptsüba painting mapa, carpentry, mesüra bang süngdong atsüngtsüba, item mapatem, aser gari anitsüba, item ajakji parnoki inyaktsü, aser inyaktettsü, aser parnok indang taja kanga reasonable sa parnoki mention sa lir. Anungji iba advertisement ya asenok arogo tenlaki ajak nung notice board nung inoktsü. Anungji asenoki photo agia bener bang asen nendakba mapang nung parnok den call sa item service ji avail asütsü. Iba ya tanga masü saka asen arogo chiri Parnoka idangbo melili, saka ka mesüra kabo inyakdi ta aser apusoba initiative ka lir. Anungji nendakba purtemi itemji avail asütsü asoshi ibaji lemsateper. Aonung sentep joko asenok tera melenshir, anungji pezüba chi nung first bell atemtsü, tang ya pezü atanang atemer, anungji atakondaka atsüzüker pezüba chi nung atemtsü, aser pezü ata nungi asenok aonung tekülem tenzüktsü. Aser iba ya tang arua aliba Budhbar aonung, 22nd October nungi iba ya tenzüktsü. Anungji asenok aonung sentep mapang melenshibaja temulung nung ayutsü asoshi mepishia metetdaktsür. Taoba Deobar nü metetdaktsüogo ano tanü nenshia dang metetdaktsür. Asüng 20th October 2024, asen arogo emergency general meeting tukoba ji nung ayonga lir, aser yangi asen multipurpose hall iba nung agitsü. Anungji arogoburtem ajak metema arua, shisa tajung bener arua agi iba senden nung adentsü asoshi mepishir, kar marutettsüsa kümera, na koba tesem nung südir saka sarasadem nung nungi tang ni ta asüba ibaji mepishir. Iba dang külemi tanü asenoki asen tamang, tongmelang tamang saka ojang kakati asüng meeting asoshi sarasademdi, Tsüngremer shisatsü yokang, temeshi tanela tatemba shisatsü terajemba nung iba meeting tajungtiba nung agitettsü Tsüngremi lenaniang ni. Aser lenirtem koikati amang sawa makai iba asoshi koda ser tajungtiba asütsü ta shisa agüja inyakdagi parnok nem ano Tsüngremi shisatsü maneni apokjang ni ta shia. Ajak külemi sarasademdi. Temeshi Tsüngrem, mapang tajung asoshi ne tenüng asanger. Ne tsüngdang ozü shisa pulu khuret bener arutsü nai maongka agütsü nung kanga dang pelar. Kibuba, ne arogo, Dimapur Ao Baptist arogo, Kibuba, kenu tebilemtsü kar adoker, joko küm ka ser ta iba ya benshiyonga arudagi, iba dak sendakba asüng arogo emergency general meeting agitsüsa aküm nung, O Tsüngrem, lenirtem koikati shisa ajak agüja, nübo mapang ajak agüja, tajungtiba nung iba inyaktsü asoshi bushidagi ne nem tenüngsang tetushi maneni agütsür. Kibuba, nai mapa inyaker ta onoki meteta ne nem dang tenüngsang tetushi maneni agütsür. Asüng tukoba ji nung agi tenzüka iba senden agitsü onoki yongya süda atadang, na temeshi tanela Tsüngrem arung, nai mapa inyakang, ajak meshitetjang, aser onoki mulungba ama masü, saka nai mulungba nung item ajak inyaktettsü, aser na taküm aliba Tsüngrem, mapa inyakba active Tsüngrem ta onoki jangja metettsü, Kibuba nai mapa inyakama. Asen teratetba tanela shisatsü onok nisung shia nem agüja nai len aniang. Yisu tenüng nung iba senden ajak bendanga yuja sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen. Ni kü mulungjang ajak agi na sangdi. O Kibuba, ne tesüngmangtsü mapa ajak indang ni ashitsü. Na asoshi ni tepela agi ken tendi. Ne nüngsang ken ni tendi. O tematiba Tsüngrem, shirnoki ne tenüng metet, parnoki ne dak temulung alemtsü. Kechiaser Kibuba, shirnoki na bushir, nai parnok kodanga senzüka metoktsütsü. Zion chuba menden nung amenba, Kibuba dang tenüngsang ken tenang. Pai inyakba mapatem nübur rongnung ayimokjang. Akümtsüba aliba sanükeri anir külem amangba purtem, nenok ajak dangi anepdang tajung den Yisu temeim salem abener. Tanü iba sentong anitsü asoshi, kü nem maongka agütsü nung, sentong yanglurtem dang kanga pelar aser Tsüngrem tenüng asanger. Tetushi aser tekülem Home Evangelism and Counseling Ministry kanga dang temoatsü agia arogo, nenok dang kanga pelar aser Tsüngremi ano tali moajangma. Sentong number 1 dangi aruti. Asenok ajaki Tsüngrem tenüng sanga, osang tajung ken züngdangba 54 Tsüngrem temeim adentsü. Osang tajung ken züngdangba 54, hymn number 54. Lapokra choir master ya anir asenok ajak külemi noktaker tendi. Tsüngrem temeimji tulu kecha tera matishitsü, matinuka atalangba, mulumita atarangba, Ajak amentsü mepishir. Iba tekülem nung Tsüngrem leniba aser temoatsü mishia sarasademtsü asen Youth Evangelist Wapong K. Sentitoshi Pungendang langpangi arua sarasademtsü mepishir. Sarasademer. Temeshi tulusang anüng aser ali yanglusang ozü tianglur taküm Tsüngrem. Tanü iba temeshi anogo, ne dak amangba purtemi ne kidangi arua na külemtsü asoshi, nai onok anir nung ne tenüng asanger. Ano ajuda media platform ajanga ne dak külema temulung agi ajuda sarasadema shirnoksa tendar. Onok ajaki ne tsüngdang arua podaka na külemer. Mesü ayongtsü ajemtsü yongyaba oma onok na nungi temoatsü tulu angutsü asoshi, yongya süda Kibuba onoki ne tsüngdangi arudang, nai onok tekülemba, ne tenüng asangba nai agizükangma. Onok dak tashimait mokokmin temenen langka danga ne sentsüwangshi metongtettsüsa lira, Kibuba nai ne senti azü agi nai shidokjangma. Ozü mokokmin ozü temenen onoki ne tsüngdangi bener arua, onoki ne dang nangzüker. Onok temenentem onoki ne dang nangzüker, Kibuba nai tatokba agüjang ta mepishia sarasademer. Tanü onoki na külemdang, ne Tanela Temeshi onok dak meküpzüka yokang. Onok mulungjang nai renemjang. Onok mulungjang nai süngdakjang. Kibuba ne o onok dak amongtsüsa, onoki onok mulungjang nung agizüktettsüsa nai onok renemjang mano ta Kibuba onoki ne dang mepishia sarasademer. Tanü onoki Kibuba onoki timtembabur, shirangbabur, hospital balala nung pei kiptang tanü nünga sarasadema alirtem, ano iba tekülem kidang aruagi na nungi taneptsü agina süda bener mena alirtem, parnok asoshi bilemteter. Shisabulu khuret bener alirtem asoshia bilemteter Kibuba. Parnok nem nai tesüneptsüba agüjang, taneptsüba agüjang mano ta Kibuba onoki ne dang mepishia sarasademer. O tianglur Tsüngrem, tanü talenba nung, temenen talenba nung, temesüba yi aser mozü talenba nung alirtem asoshia bilemteter ko. Kibuba, nai parnok nem ne techiyokba, ne tesalaba aidagi nai salajang mano. Kidang kibong nung rarabangsen mangatetep jenti atokdaktsüba iba temesüba chiyongtsü nungi jenbua salatettsüsa Kibuba nai kongshiang mano, nai jembiang mano. Ano lanurtem shirsa khuret anxiety aser depression nung ali, mapang mungui shisabulu ali, tebilemba nükjidong mataloki ajuda temulung nung tezüdangba tia nung ali, parnok asoshia Kibuba ne dang sarasademtsür. Addiction balala ajanga taküm alener aliba purtem asoshi nai chiyokang mano, nai salajang mano ta mepishia sarasademtsür. O tianglur Tsüngrem, tanü alima ajak nung meshiteta amungba iba amung nü, ne tekülem ki lapoka, ne dang tekülem ola yoka, kechi jaka nungsa na külemdaki item ajak nung nai semdangang. Tanü onok iba tekülem sentong nung ne tatemba onoki akiner, shilem akir ajunga nai ajungketa amshiang mano. Tanela nung nai parnok süngdakjang, aser parnoki shilem akiba ajanga onok tesenteper ajak temoatsü angutsü Kibuba nai semdangang. Ne sanüker shibai ne oa bentsü asoshi sarasadema, tanela nüktsü ima yangi noktaka renema lir, pa asoshi sarasademer ko, nai pa ajungketang. Aser pa bang nungi adokba oshi agi onok mulungjang nung atsüngtsü, ajeptsü, aser onoki na nungi temoatsü angutsü. Iba tekülem ajunga nung, tetezük nungi tatem tashi Kibuba, ne tatemba, ne leniba meshizüka, ne teka nung dang bendanga yujadang sarasademera, Kibur nai mulungba madang süang. Amen. Tang iba mapang nung, tenlaba agi Tsüngrem tenüng asangtsü, aser iba mapa ajak ayanga meshiteta sarasademtsü asen sanüker dang asüngdanger. Tenla ka zünga metetdaktsür. Mr. Longkumti, Longchar Mongsenyimti, Bangalore nung par kibong alir, 32,000 asenok nem tenla ka züba metetdaktsür. Tanü tetelartem ajak Tsüngremi moajangma. Asenok teloki ken ka dena tadi. Ken züngdangba 363. Hymn number 363. Iba tela mulok agizüktsü asoshi asenok ajak nokdaka tadi. Lokti temulung jang nung sarasadema tadang, ni sarasademer. Temoatsüba Tsüngrem, iba temeshi amungnü, ne chirtemi, nai ajak teladak ajaba ola angashia. Ajemalua, tulu tila nadi, nai moatsüba alima nung, kechi sarena nungi, ne dangi telatem bena arogo. O Kibuba, item telatem ajak ne madangi bena arudang, ne temeshi tanela aini meshitetjang. Aser Kibuba, jentirena, ne yimli nung, azük arua, ne tatemba nung, ne wadang asoshi nai, itemi amshia, nai moajangma. Tanü iba temeshi amungnü, koi kati tenlago Kibuba, parnok tanela jenjang, taküm, wadang ajak nung na temoatsüba sang. Tanü, onok külemi longjemer, ne yimli asoshi, Kibuba wadang asoshi, item telatem, ne ka nung dang bendang agüja. Yisu tenüng nung tiang lur sama sarasademi tamajunga, ne mulung mapa dang sang. Amen. Tsüngremer mangdang kuli asütsü wapong Sendiaküm nem mapang agütsür. Yangi temeim menden aser akümtsüba aliba sanüker aser külem amangba purtem, iba Jihuba anogo tebur tajung nung asenok külemi arua agi Tsüngrem pa nüngsanga külemtettsüsa maongka tulu moatsüba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang tulu agüja nokdaker, sanüker dang kanga dang pelar. Iba anogo September 10 aser October 19 tashi kodang züngdangdir anogo lir nü aser minute lir anepdang züngyia sarasadem iba nung tena aruba tajangzük, ozü kibong, aser ni ajangshiba Tsüngrem sentsüwangshi asoshi, tasü ta atentena nokdaker, ajaki sarasadema amentsü ayongzüker. Kodang iba sentong angashi kanga dang pelasüta, sarasadema atago, iba sentong ya ni kanga dang bushia liasü. Ni küm ishika iba tapa nung atener, ao, ni yang tashi mait asütsü saka tanela agi ni aiben mesüngi dang aoba anogo aika dang liasü, odang arur dang aoba aiben yamaji dang liasü saka koba yangi tapai sentong adonga, anogo lir aser minute lir. Iba nung kodang aden kinungtsü kena sarasadem, iba nung yabo absent masütsü merangdi ta aser kanga dang merangogo. Timtem jenti dang liasü, külen, külen, külen saka item ajakji toktsür külen anogo lir ponglaji arua agi tentetokoni ta pass asüba osang aka asenok den lemsateper. Nisung aika pass süogo, aser ano aika arunaka aji timtem aser ain tsünglen senüba agi aji metongtet alitsü saka item ajak temoatsüji asenok ajak agir. Ni Tsüngrem nungi osang kar mashidang, ni yangi tanü amendang, kodang evangelistic committee temi ken anir, Tsüngrem tanelai kü den ola ka dagi jembi, menden ajak ya sü temesüng kotak nungi amoktsü, aser koner kar nung menden ana nung aji memoksem liasü, ni Tsüngrem dang asüngdang, Oba aji kechi sarasademang ta dang ashi, aji tasüba kar agi atongtsü südi ta kü dang shiogo, anungji asenokbo Tsüngrem dak amanga sarasademerbo, Mati tapu 21:22 nungji, amanga sarasademerbo nenoki kechisa kü tenüng nung meshidir nenok nem agütsütsü ta asüba ji, iba sü temesüng embang arung nungji asenok atentsüsa, asenokbo ken Tsüngrem tenüng nung ola matokidang mokrema, Tsüngrem ne tenüng asangra ni iba osang angashiba asoshi ta asenokbo temulungjang nung dang ken minute ka meditate südi ni. Asenok ajak sarasadema temulungjang nung alidang, ano yasüng tibaji nung ni yangi nokdaktsü asoshi Tsüngrem dang kanga dang sarasadema atadang, iba right side office tsütsülen Hanuman tulu shirnok India leni aor parnoki ngur. Hindu nunger tsüngrem temulung nung tulutiba Hanuman tsüngrem tuluka yangji nokdaker sentep tsütsü ya shia angu, Oba aji kechi aka, Oba aji kechi ta shinung, nenok pei sasa kanga sükümteper ni ta kü dang shia liasü. Anungji ibaji Tsüngrem dang asen taküm asen kibong ola matoki meditate südi. Hallelujah, Tsüngrem. Temulungjang nung mesümi kanga dang pela süda yangi onok ne chirtem sentepa lir Oba, ne tanela oji taküm o. Iba taküm o jagi onok talangka dang oli ya olida seni aliba mapang nung nai tapa sentong tajung yanglutetdaktsüba nungi ano, anogo lir nü minute lir anepdang züngia sarasadem nung atemba tajangzük tanela nung onok aka asoshiba asoshi Yisu nenem tenüngsang tulu agütsür. onok aika ni ama bushia aliba, Oba züngia sarasadem ne den ajurutepdaktsü nung, ne nem tenüngsang tulu agütsür, koba mangdangtemsa nai agütsüogo, ne tenüng asangaroba, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Sanükeri kü nem minute 7 agütsü, anungji ni yangi Mezüng Samuel tukong 1 aser 19:20ji yamai azünger. Anepdang yakta parnoki sak, aser Kibuba madang kü lenmang, aser pei ki Ramai parnok meyipa aru. Elkanai pei kibutsü Hana den metem, aser Kibubai la bilemtet. Tukong 20, kodang mapang tonga aru, Hana mashisa aküm, aser jabaso ka aso, lai pa tenüng Samuel ta aja. Kechiaser lai ashi, ni pa Kibuba dang meshizük. Iba lir nü minute 40 anepdang shia sarasadema arubaji asenok nükjidong tulu ka dang lir. Tanga shikong asenok kanga dang pesa purong tsüngsang mopung ka arua agi lir. Anungji iba ya Hanabo Tsüngrem dang meshizük, asenok ya Tsüngrem dang meshizükogo. Aser tanga shiba lai nung, Mati tapu 21:22 nungji, amanga sarasademba agi nenoki kechisa meshidir, aji nenoki angutsü. Tanü dang masü ano, tarutsü nunga, tarutsü mapangtem nunga, pai inyaktsü ta asüba ibaji ka asenok den lemsateper. October 2 aonung tibaji atanung, October 3 anepdang ni yangi sarasadem lenitsü asoshi lenirtemi asüngdang aliasü, aser ni hai ta mulung süa agizüker külen, Tsüngrem ni nüburtem dang kechi jembitsü ta ashidang, kü nem ano mangdang ka yamai agütsü. Senti tajichilenji reprang angjo. Ta sür tajichilenji reprang. Tajichilenji reprang nung alima tebur tajung ka liasü, yangji RCC, iba tekübok lenji, saraki aika azüki, Dimapur nung yangluba azükitemi aika dang liasü. Saka ibaji reprangzüka yok nung, tsünglu aru zükli yamai liasü. Aser ni Yisu dang, Kibuba dang asüngdang, Kibuba aji kechi ta asünung, RCC teküboklen kitemji nenok aortem akodi ta kü dang shia liasü. Ibaji kechi ta asünung yangji tsünglu senoka aiter ta kü tenük agi tejangjang ngudaktsüogo. Aser ano tabilen ya reprang angjo ta ashi. Tabilen reprang nung RCC ka nung tsünglanglen kecha partition mali saka azüklenji tetsürtem, ojalatem, aser chidentsürtem aika dang yangji Muslim nungertem, tashi taitertem, parnok süshi semer, tetsürtem ko mashi, mashi, mashi mejeptsür. Anungji, Kibuba Yisu aja kechi ta ni asüngdang, Yisui kü dang ano yamai langzüa liasü. Ibaji maksü asütsü akodi. October 3 anepdang ni aji shiko, aser tanüba yamaji odang ken lemsateper. Iba anepdangji ashibaji kü dang, Kibur ni ano kechi ashitsü ta ashi nung, tetsürtem ajak ano nenoki sarasadem kar ayongzüka, asen arogo asoshi mapang agiang nu ta inüji ashi saka ni temulung mulutet, anungji asüng nungi ni iba atemaji kanga dang temulung mesüngjemteti lir, anungji aji telok dang shisemer, anungji temoatsü asoshi Tsüngrem tenüng asanger, anogo 40 nü minute 40 ajanga arudang, kanga dang temoatsü anguba aser arogo lenirtem dang kanga dang pelar ni ta telok tsüngdang aser Yisu tsüngdang asenok temoatsü süjang ta lemsateper kanga pelar. Churila ken ka atentsü, sangpang Senmong aser sangpang Imlichuba nem mapang agütsür. Check. Hello, check. Hello, check. Test. Kensü ola aser tetezü tajung agi telok ayongzük nung kanga pelar, Tsüngremi ano tali moajangma. Asenok dangi Tsüngrem o bener arutsü Reverend Kika Jamir, Associate Pastor nem mapang agütsür. Adianutem ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Asenok sarasadem züngia lia dang, anogo 40 nü, aser iba shiaji minute 40 sarasadem aruba nung, koikati shilem agiogo ajak dang kanga pelaba metetdaktsür. Aser sarasadem arudang, asenoki sarasadem onük 201 sarasadem moko südi, benteloka, zülua aliba dang nung ya benteloka. Anungji, ibaji asenok sarasadem tanela taküm nung, aji asenok yimya küma, nai item sarasadem onüktem tebilemdanga, mapang ajak nung alima arogo kibong taküm kor bena sarasademang. Aser aji arogo atema temoatsü, na atema temoatsü yimokdak asütsü, na tanela agi ano maneni dang sünga dang alitsü. Asenoki kodang alima atema aser tangar atema sarasademtsür, asenok tanela agi asünger. Asenok asünger. Tsüngrem tanela ain agi asenok asünger. Tanela nüktsü agi asenok asünger. Ai temoatsü lir. Anungji, kodang nenok züngi aru, yamaji ano sarasadem tema dokaka, iba kasa yimya süba bangnoto arung. Tetsüng agi meranga dang aikati arogo, ta tetsüng jagi arung. Anepdang exercise ama lir ji. Aji asenok temang atema aser tanela ajak asoshi kanga temoatsü asütsü. Anungji, mapangji aseni amshir ya. Tasütsü asen, takümtsü asen. Aseni koda asen takümji anishir, na. Mulungmi lenmang ya aotsü, kodak lenmang ya aotsü, item ajakji aseni asen taküm koda azüoka anir, idakji dang keta lir. Tanüba ya, asenok atema sarasadem benjong ama dang, 40 nüji asenok kanga sarasadem arogo, aser tembangba anogoba jaji, tanela benjong mung. Asenok alena aliba ka salaba anogo, takok anguba anogo, anungji tanela benjong mung ta asüba nung asenoki agidi. Anungji asenoki Tsüngrem tenüngsang agütsüba yimyim ka, ni Praise the Lord asüng nung Hallelujah anepena shizüng no. Praise the Lord. Praise the Lord. Anogo shidi ni Hallelujah. Tsüngremi nenok ajak moajang. Ni asenok den Tsüngrem o ka züngdi. Mark tapu 11, tekong 24 nung yagi, tanü anogoba ya, sarasadem dak sendakbaji, fellowship ajak nung kasa onok ya jembir. Anungji Mark tapu 11, tekong 24ji agiteta ibaji azünger, onok sakasa 20 nungi azüng nung dang, ajakji angateter. Tekong 20 nungi azüng nung dang, 24 jagi shiner, aji angateter. Anungji ni 20 nungi züngdi. Mark tapu 11, tekong 20 nungi. Anepdang parnok sidang mungudongji tu tena azülar parnoki angu. Peteri bilemtet aser Yisu dang ashi, Tesayur ajangjio, nai adak atenba mungudong tu aruzügogo. Yisui parnok dang langzü, nenoki Tsüngrem dak tamang kang. Atangji ni nenok dang ashir, kari iba tenem dang ajungketang, aser tzüyim nungji ajungokang ta shidir, aser temulung nung matidaki amangdir, pa dang yamaji inyaktsü. 24ji. Anungji ni nenok dang ashir, kechi asoshisa nenoki sarasademdir, aser meshidir, nenoki itemji nguogo ta amangang, aser nenoki itemji angutsü. Tsüngrem o azüngba ajanga asenok ajak moajang. Ni ya asenok den Tsüngrem dang taochi ka meshia sarasademdi. Kotak nung aliba tianglur Tsüngrem, ne o atangji taküm o lir. Kotak aser alima na yongtsü nung, ne kilir, ne o pelener. Ni sayutsü makok, Tsüngrem Tanelai onok ajak sayuangma. Tanelai onok nisung shia nem, ne o intetbaji angatetdakjangma. Tebu Tsüngrem, techir taochi, Tanela Temeshi tenüng sarasadem item ajunga, ne mulung mapadangsang. Amen. Yisu Khrista ministry mapang nung Israel lima nungji, wana farming, alu yimbabaji, iba mungulu ayimbaji liasü, mungu zünulu. Anungji Yihuda nungertem economy nung, rongsen kasa nung ajungketbaji ibaji. Anungji valuable food source baji, aser parnok ama security baji, Israel nungertema mungu, mungujang. Iba alu ayimbaji, ibai liasü ta sür. Aser parnoki ibaji onga, kongtena, iba jagi cake yanglur, amtsük yanglur. Aser ibaji parnoki yoka, parnok soba liba nungji, kanga temoatsü nung ibaji aliarji. Ailen jajartema, iba mungu agi yangluba, mungujang agi yangluba amtsükji chia jajar. Sepaitema, soldier tema, rara nung, duty jajadang, ibaji achir. Annual harvest, kümshia parnok iba mungu zünu, alu ayimba, alurubaji akar. Tsüngremi parnok dang nangzükba lima atongdang, Kanan lima nungji, mungu zünu, aser olive, mesüra bang charem ji, item jagi ni nenok moatsütsü ta shia aru. Anungji Kanan limaji tonger, parnok kechi ajitsü süngbanga maliasü. Tsüngremi moatsüba itemji, parnok taküm kibong nung, lokti nung, aji aji, rongsen kasa nung parnok ibaji renloka kümdaktsü. Aser iba mungu, fact, iba sample baji, kechi sarbang iba ya, azük aru temoatsü, azük aru temoatsü. Kodang mungu zünu jang tangteter, yimti nung par kin atema azük aru lir ta jembiba ibaji liasü. Si longertema, mungujang, mungu süngnung kübokji parnok anisüngzüka shelter agi. Aser meditation, oda Tsüngrem o nung shisadanga, Tsüngrem den jembiba ja, mungu dong kübokji, Yihuda nungeri iba mungu dong kübokji amen. Anungji kanga dang, ibai kanga dang tongtibang, mungu dong ya. Kodang Yisu aser pa nütsüngtem Bethany nungjagi aru, apuso, Jerusalem ya aobaji, Yisuji yadok ta sür. Anungji, Yisuji yadok nungji mungu dong ka tuketer ochi ta nungi pa angur. Anungji pai tonga aor. Ibaji reprangdang, pa mungu zünu jangja ajitsü asoshi. Saka süngu dak alema pai kecha mangu ta ashir. Kechiaser ibai mungu adangba a masü asü. Iba indang ratet ni jembia lo dangji ashitsü. Ibai mungu adangba masü. Saka Yisui teshinüba ka lir ji. Tuji ka dang lemlema dang aser melem melema dang lir. Saka süngjangji dang mali. Ibai religious leaders parnok outward terbangtsü. Yihuda nunger yimsü nung lenirtem, parnok tema terbangtsüjibo, yimsü nung keta asener ama, ozüng tzüzüng noklang aika dang parnoki zünga metet. Saka parnoki Yisu Khristaji magizük. Tu lungsüba ama parnok lungsua liasü. Rongsen kasa nungji parnok ajungkoda liasü. Alima tereprangtsü tu, mungu tu lungsüba amaji. Parnok tashi temetet. Kerosene ajang nungji, erloka aor. Saka spiritually barren. Tapong. Tanela jenjang nung tapong. Iba temaitsü, iba o intepba ya Yisui jembia lir. Aser asenoka yamaji tema tereprangtsü dang o masütsüla. Saka Yisui bushia arudang, tanela süngjang tapong masü saka tangteta aliba taküm asütsübaji kanga dang tongtibanga ta tanela lesson agütsür. Yangi tukong 14 nung ya, idangji pai mungu tongdang ashi, tang nungi teti asoshi nedak nungi süngjang majitsü ta Yisui reject asüba ka angur. Sentok aruba ka angur. Israel kin dang ashiba ya. Ibai mungu adangwa masü. Saka pai tejang bushi. Israel kin tajabaji, mungu adangwa sang, madangwa sang, parnokji, parnok dak tanela süngjang dang alitsüla. Unseasoned asang, seasoned asang, Khrista dak amangba purtem dak. Tepela tiang, mesüra bangla tsüngsarusa mapang, timtem mapang, tepela mapang, mapang ajak nungji, tanela süngjangji tangdaktsütsüla. Yisuibo takineba, tanela o intepbaji, iba nungji asenoki angateter. Iba fig tree, mungu süngjangba ya, iba süngdongba ya, Israel kin, Jewish nunger asoshi symbol. Parnok kin tatishitsü, tereprangtettsü, iba dang metemdanga jembi. Aser odanga parnok iba mungu süngjangji alua yimba parnok. Anungji Yisui parnok koba anogo shia, ibaji chia jima dang alir. Saka idakji ajemdaker pai tanela lesson agütsür ya. Alima nung kechisa ajurur, item tia ajak nungji asenoki tanela süngjang dangtsütsüba indang ashir. Saka parnok dak Yisui ajitetbaji, parnok dakji genuine righteousness, shidakba temeshibaji maliasü, iba süngjangbaji tanga maliasü. Parnok dak shidakba spiritual fruit, tanela süngjangbaji tanga Yisui mangua ta asür. Parnok tamakok, parnok madak temerenshi alitsü ta Yisui pai shinzüka adoktsüba ya. Parnok den iba tanela o intepbaji bener adoktsü. Aser iba mapang nung ya, Peter ja Yisu nütsüngtemja pa sülen anidaka lir jito. Tesayur ajangjo ta Peter ya ashir. Nai adak atemba mungu tongto aruzükogo to ta ashi. Arua adoker. Kechiba aru? Yisu temulung shirangba agi mungu tongji arua adoka di. Mungu tong aruba tetezüji joko maka kümba kaji, sama adokba kaji. Yisu Khrista temulung shirangtsüsa asen taküm, asen kibong melelija. Pai arua tejangrabang dang maliasü süngdoaji. Maliasü. Anungji pa temulung shirang adok. Kümba bikado ni toktsü, saka tudang. Kümba bikado amang, saka tudang. Kümba bikado sentepiao, kümba bikado kangata amer jaja, laishiba amer jaja ka, tanela süngjang mali, tudang. Süngdong to arua adoker, Peter to ya sendanger, arogo ja, joko arutogo kodo, nai adak atemba ta shir, Yisu dang. Yisui parnok dang langzü, nenoki Tsüngrem dak amangang, ta dang ashi. Mungudong dak inyakba ama, asen takümi ajuruba problem balala ajurudang, telangzüba agütsütsü. Problem ajurudang, takokba agütsütsü. Ta Yisu ano ibai shinüba liasü. Yisui parnok dang langzü, nenoki Tsüngrem dak tamang kang ta shangdo, tamang kang. Ao, mungudong dakji waji pai mamangtetba jagi, Yihuda kini. Pai yaji religious leaders temi mamangtetba jagi pai yaji lesson ka sayur. Saka ano mamanger tamakok dakji ajemdaker, pai koba sodong arudaktsü, yamaji nenoki kü dak dang amangerbo, ni takok agütsütsü. Mungudong dak inyakba amaji, ni nenok tebilemtsü, court madakji, ni mapa inyaktsü. Tamang dang amangang ta ji. Anungji nenoki kechi asoshi asenoki sarasademdir, aser meshidir, itemji nenoki nguogo ta amangang, aser nenoki itemji angutsü. 24 nungji ibaji shia lir. Ibai Yisu Khristai Tsüngrem dak tamang ayutsü atema ashiba lir, tamang, tamangji. Ibai tamang tashi indang Yisui jembiba lir. Tamang tashi. Mungudong arua adokba tetezübaji. Fruitless worship. Tejang madangba tekülemer. Tejang madangba tekülemer. Anungji, lokti tamang masü saka kecha dak tamang süngjangji atangtsüla ta Yisui bushiba iba liasü. Asenok lokti tamang nung dang nendaka liasü. Nagalima Christian tem ajak ya, onoka Christian a, ta asüba nungji dang temulung lemer alir, lokti ren nungji ta. Saka Yisui tamang süngjangbaji kecha shiadak tangdaktsüner. Kecha shiadak. Tamang süngjangjibo, nai koba teka amanger, lokti tamang agi masü, ne dak angadangtsü aji. Saka loktiji tamang nungji maliasüba Yisui angu. Anungji dang pai mungudongji adak atema sayur. Aser südakja sayur. Temeim adianutem, Yisui nedak tamang süngjangji tangdaktsüner, ja nedak, padakji masü nedak. Nedak. Nedak nungi tamang süngjangji atangtsüla. Yisui, tuko 22 nung ya, Yisui parnok dang langzü, nenoki Tsüngrem dak tamang kang ta shi. Tamang kang. Yisui koba süngdong ker sasü aji süadok. Adak atemba agi. Pai koba adak atema aji süako ja. Yamaji Yisu dak dang tamangji yurbo, aseni koba tajung bilemer, koba ren ka nung aseni nükjidong yua aor, tamangji dang karbo aji akoktsü ta Yisu shinüba. Yisui asenok shiadak tamang süngjang tangdaktsünü. Aser aji Galatia 5:22 ta bilemdang, temeim, tesünep, taremzük, kümli tajung, ajemalu, tesünep, item süngjang to Yisui tangdaktsüna liasü. Tebu lungsür saka süngjang madanger, ajibo Tsüngrem dang nüngdak maliba ka lir. Temeim adianutem, asen taküm asenoki ken meyipa bangdangdi. Alima oset dak, nisung dak amangba nung masü, saka Tsüngrem dak tamang ayuba, koba agi spiritual life, tanela takümbaji indaktsür. Iba takümji asenok asütsü merangdi. Nisung dak teranglok, alima aotsü dak teranglok. Saka Tsüngrem dak rangloker ano koshi asenok tamang ya intsü merangdi. Alima aotsü dak rangloker amangba nung masü. Nisung dak rangloker amangba nung masü. Saka Tsüngrem dak tamanga yuba nung asenok tanela jenjangji ainer, ainer. Ano koshia, turu nema nema ainer. Na na saliba purtema, temoatsü angur. Asenok Christian ka asoshi, amangba tashi. Iba tongtibangji ka lir. Asenoki amangba tashi ka nüngdaker. Toko 23 nung, idangji ni nenok dang ashir, atangji ni nenok dang ashir. Kari iba tenemdang tzüyim nungja ajungokang ta asünunga ajungoktsü. Tamangji dang yurbo. Tenemjia ajunga atur, tzüyim nungja ajungoktsü akok. Ibai tamang indang jembiba lir, tamang sarasadema agi inyaksüba indang. Asenok ya, tenem tulu amaji, asen jakdang, ne jakdang, tenok dangtsü kar ni. Tenem tulu, ajungoka yuba ama litsü. Ilenji kechi lir na mangutsü akok. Obstacle, tetsüktaktsü, tenok dangtsü aji alitsü. Khuret balala alitsü. Saka tamang dang amangerbo, Tsüngrem tsüngdang tamakoktsü kecha malia ta shinüba ya. Tenembaji ajunga arua tzüyim nungja ajungoktsüba masü. Saka aseni kechi inyaker idakji, Tsüngremer sayatia, Tsüngremer miracle asenok madak alitsü indang ashir. Tsüngremi mulungba ama asen tamangji indang indanga alignment ji shitak lir bangla, asen sarasademaji tashi tulu asütsü, kanga tashi tulu asütsü. Saka ano asen sarasadema nung timtem agütsüba, tamak aolaktsüba ka lir. Aser ashi, kodang asenok ya pei agitsü atema dang bilemdir, idakji Tsüngremi mapa meyang. Asenok tamangbaji Tsüngrem sentsüwangshi asoshi atemzüktsü nüngdaker, inyaktsü nüngdaker, saraki Tsüngremi mapang inyaktsü. Kerisina ajak nungji asenok Tsüngrem madang faithful sa aliba tamang asü nüngdaker. Aser kechisa timtem ajurur, item mapang ajak nungji oda kasa dang asenok tamang memelenshiba ka lir, yamaji alitsü nüngdaker. Tsüngrem sentsüwangshi asoshia ta nai atemzükra. Nai Tsüngrem yimli bushiang, aser pa temeshiba, aser ajak nenem yinloktsütsü, ket nung atener to. Temeshiba taküm Tsüngrem yimli asoshi ta shir bangla, asenok nem ajak benteloktsütsü, benteloktsütsü. Iba nung külemi tatemsa, Yisui maneni ashibaji, toko 24 nung ya, 25 nung aru pungokbaji, iba nung ya ano pai, forgiveness. Tatok agütsütsü indang, yangi 25 nungji ashi. Aser kodangsa nenoki noktaka sarasademdir, kari ne madang aya kara taitokang ta dang ashi. Anungji nenok tebu shiba kotak nung lir, pa ya nenok nem tai tatok agütsütsü ta shia lir. Kodang asenoki sarasademer, asenok sarasadembaji monokdangtsü asoshi, tebu shiba kotak nung lir, aser pa ya asenok nem tatok agütsür, yamaji nenok ya tatok agüjang. Sürabang asenok kotaki aoba lenmang nung tenokdangtsü kecha malitsü ta shira. Tenokdangtsü kecha malitsü. Anungji asenok masüdang, timtemi memenepdang, tatok shidama agütsütsüla, Yisu yangi angatetdaktsübaji advance nung. Süra, tangar nem tatok agütsüra aliba jagi, mapang anogo ya asenok meneba arudang, teti tatem maka, kotak lima asenoki angutsü. Iba indang ashir. Tatok agütsüba nungji. Anungji, tamang agi, asenoki, sarasadema inyakdang, Tsüngremi asen madang, sayadi inyaktsü, tenem ama tonokdang sü liaka item ajak pai lenmang lapoktsütsü, ajungtoktsütsü, Tsüngremi takokji agütsütsü. Tsüngremji sayadia Tsüngrem. Pai, mungu tonga arudaktsüra bangla, iba kasa tashi nungji pai, asen asoshi tajung inyaktsü. Tonokdangtsü tulutemji Yisui agentsütsü. Tamang dang amangang. Tamang dang amangang. Amangang ta shi. Pai mapa inyaktsü. Asenok Tsüngrem chirtem lir. Pai asen nüngdak ajak metet. Asen timtem ajak metet. Kechiba shisa pulutsü, kechiba timatemtsü, pa asen den teti tena lir. Pai asenok yaritsü. Saka asenok tamang nung dang indang indang alidi. Tamang alignment ji shitak sür bangla, ne sarasademaji kanga powerful. Tashi akaba ka asütsü. Tsüngremi takok agütsütsü. Tsüngrem moajanga, asenok ajak moajang. Tsüngrem o tulu asoshi, asen sanaker dang kanga pelar. Asenoki tekülem tembanga Tsüngrem tenüngsanga, osang tajung ken züngdangba 298, Ni ne meyong O Kibur atentsü. Osang tajung ken züngdangba 298, hymn number 298. Lapokra choir master anir asenok ajak külemi noktaker tendi. Ajak amentsü mepishir. Tanü iba tekülem nung shilem agi atatsü lir ajaki pei sempet tajungtiba agi shilem agiba atema kanga pelar. Aser ano tarutsü nung nenok sempet Tsüngremi ajungketa amshia moajangma. Tekülem tembanga telok ajaki shilem agia külemi sarasademtsü. Tanü Tsüngrem oi asenok nisung shia den kechi koda jembi, iba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Aser iba sarasadem tembangtsü asen sanaker dang asüngdanger. Külemi sarasademdi. Kibuba, alima nung süngjang aluruba mapang ka lir. Alurutemba mapang ka lir. Saka tanela nungbo onok oba season ajak nung tanela lururtem onok lir. Nai onok moatsür. Maka danga oba nai onok jenti rendaktsür. Tazüngla nungi ka kümdaktsüba Tsüngrem. Takong mapang ajak nung onoki tanela süngjang danga sayutsü. Kibuba, ne tanelai onok maneni yaruyang. Ne o angashiogo, mungudong aruba ama onok marutsü, onok mesamatsü, kongtok adokba onok masütsü. Oba nai onok dang aochiangma. Nabo taochiakaba Tsüngrem ado. Nung madi oba tangtikodi. Onoki temeim, onoki taremzük, onok taküm nung tatok süngjang dangdaktsüdi. Nung madi oba, onoki tajung inyakdi. Mungudong aruba ama onok tarudaktsü mano. Onok dang aochiang mano. Onoki tanü ne o angashidang, onok taküm nung tamang süngjang dangdaktsütsü indang ashiogo. Tsüngrem, onok ne nütsünga ta alima dang, tejang jenti danga, onok ajang ano tanela nung jentibur mesütsü. Na nungi temoatsü ngur onok pei kidang aor. Iba tanela o intepba den onok mangi sangwa lilidakjang. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasadem item ajunga ne mulungba manang. Amen. Kibu Khrista, Amen.